Маршалла ду шуьга, махкахой, Европера. Кху деношкахь Страсбургера хаамашка доьхуш вара массо а нохчий, гӀалгӀай. Урдунера вай вежарий а тӀехь бара, хӀун ду шу цигахь хуьлуш дерг бохуш, сагатдеш, зӀене бевллаш. Социал машанашкахь харц, бакъ хаамаш бара баьржаш, нохчашна, Ӏарбошна юккъехь дов иккхина, нохчашна гӀело еш ю бохуш, я вайчара йиттина дуккха нах баяза баьхна бохуш. Ткъа уьш даржар бахьана хӀара видео яра. Латкера Алдеча хьагулделла, цхьа тӀеоьхуш бу, короче. Ӏаьржанаш бац. Менташ, короче, менташ вайтани бу, бошаш, короче, дац. Я аьтто берг хьан тӀевеача, поддержка яр тукхуза, кӀезиг ду, уьш дукха бу. Далла хастам бу вай барт латточу, Европехь мел верг кхуза хьаван гӀерташ зӀене вуьйлуш вара. Бакъдолуш, Страсбургехь цхьацца дара-дацара иккхинера. Дала шен дуьхьа лорийла шу дог лазар. Хилларг хӀун ду довзуьйтур ду ас ма-дарра. Даханчу пӀераскан дийнахь рузбан хутӀба Страсбургерчу вайнехан, Ӏарбойн маьждигашкахь цхьа чулацам болуш дара, ладугӀура вай. Бехк боцуш, харцонца вай бусалба ваша Ӏаьрбина, цуьнан некъ хадийна, цунна масийтта стаг тӀе а кхаьчна, цунна тӀом тӀехь лазар дика чов йина цунна. Иштта дара хӀара дов далар бахьана. Кху урамехь хилла ду иза. Кхана марха досту аьллачу маьждигехь 10 де-буьйса доккхуш, иӀтикафехь а Ӏийна, шен цӀа воьдуш волчу вай вешина йиттинера цхьана харцонца бевзаш болчу наха. Il y a trois voitures qui sont arrivées en plus. D'accord, d'accord. Ils l'ont tabassé, ils l'ont piétiné. Ils l'ont piétiné à 15 ou à 10. Хилларг шайна хиъча, цу буссехь кхуза а баьхкина, вай кегийрхоша кара мел веанчунна бӀиззаваллалц йиттинера. Галдаьлларг, бехк берг боцург церан куьйга кӀел нисвелла хилла хилар дара. Дера чевнаш а йинера масийттанне, дарбан цӀийне кхачо везаш. Je comprends leur émoi, je comprends leur rage de vouloir se venger, parce que je sais la relation particulière qu'ils ont avec ce monsieur, mais en même temps, je ne peux pas tolérer ce comportement. Vous savez pourquoi ? Parce que nous devons présenter une image meilleure de nous-mêmes. Hein ? Nous sommes des musulmans. И санна долу хӀума деш, муьлхха хӀума деш, бусалба стаг, цо хӀун дан дезаш ду, цо хӀун некъ лело безаш бу? Шена цхьа зулам дича, оцу зуламхочух тарвелла юха дуьхьал зуламаш а деш, бехк болчун, боцчун дозанаш а хедош лела бакъо юй теша? Дера яц. Иштта гӀуллакх нисделла хиларх пайда эца сихо йира куьг бехкечара. ШолгӀачу сарахь шайн хезехь мел верг а эцна, нохчий лоьху бохуш, маьхьарий а детташ, лелабуьйлира уьш. Масех тасадалар нисделира, дагахь хӀума а доцуш, шайн гӀуллакхе арабевлла болчу вай къоман наха. Циггахь яьккхина ю и орца дехна видео. Oh, monsieur ! Monsieur ! Ашита пшла, листай. Дукха хан ялале орца кхача а кхечира, сихонца вай кегий нах вовшахкхийтира цу куьпахь, амма бухахь Ӏедал бен дацара, герзаш дахьаш гуллуш нохчий бу аьлла даржийначу хабаро хьашт болчул сов гулбина. Дов къаьмнашна юккъе дерзо гӀертий кхеттачу цара вайнехан маьждиге Ӏарбойн векалш хьовсийра гӀуллакх дерзо аьтто лаха безара аьлла. Куьг бехкениш жоьпе озо а, нахана юкъара дов дижо а цхьаьна къахьега барт хилира векалийн. Bon, le message qu'on avait donné hier, c'était un message d'apaisement et de fraternité, pour dire à tout le monde, on n'est pas tchétchène ou arabe ou africain noir, hein. On est des musulmans. On est la communauté du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Donc ça, ce qui concerne les musulmans, إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Амма дарбелла бара кегий нах, атта ца хилира уьш баккхийчеран даш тӀеберзо. Делахь хазачу къамело хууш ма-хиллара лам башийна олуш ду. Кегий нах массарех лета ца беза бохучу къамела тӀетайра, бехкениш бекхам боцуш ца бита чӀагӀо а еш. Ткъа уьш бевзаш бу шайн цӀерашца а, боламашца а, тоьшалла до меттигерчу бахархоша. Le problème, c'est que il y a une bande là-bas derrière, mais les flics, ils savent. Les flics, ils sont là. Regarde le bureau des flics. Là, derrière, derrière la mosquée. Ah ouais. Il y a poste police ici. Vous croyez qu'ils savent pas que la bande là-bas, ils vendent la drogue ? Mais wallah l'azim, ils ferment les yeux. Pourquoi ? Parce qu'ils travaillent ensemble. Indicateur. Ah ouais. Les flics savent pas. Pourquoi quand il y a quelqu'un, Daesh, tout l'arrête ? Ah oui, Daesh, ah oui, ça, il était fiché. Mais vous savez, on en aura encore pour des années, des années, des années de travail. ХӀара меттигерчу меран гӀовс ву, сан къамел хилира кхуьнца хиллачун хьокъехь. Бехкениш муьлш бу хууш ду, элира кхо, амма цӀераш яха йиш яц, элира. Ӏедал болх беш ду бохура. Шайн куьпахь талорхой цхьа тоба ю бохург кхин башха тергал ца дира кхо. Ce que je veux dire pour ça, c'est que le côté bêtise humaine, existera toujours. Хьо цхьацца гӀалаташ доцуш ца хуьлу нах бохуш тоба хилар тӀе ца дитахь а, бахархошна хаьа, кӀоштахь и юйла Ӏарбойн а, вайнехан а юкъараллин векалшна билггал бевзаш бу. Frère, voilà, c'est les guetteurs, c'est les vendeurs de drogue, c'est tout ce que tu veux. Кегийчу нахе кхайкхамаш бу беш, сихлой хӀума ма дахьара аша бохуш. Donc moi, le message que je vais passer à mes frères tchétchènes, hein, d'origine tchétchène, et caucasiens en particulier, c'est que nous avons la chance de partager une culture commune, islamique, musulmane. Et dans notre culture musulmane, nous avons des valeurs de solidarité, de respect mutuel, de répandre le bien et de combattre le mal. Le dernier point sur lequel on est d'accord, tous d'accord, c'est que les fautifs, les responsables de cet acte, donc de la première agression, ils doivent être punis, ils doivent porter la responsabilité. Дерзош аьлча, кху сахьт дийна ду Страсбургехь. Берриг бехкенаш керабаьхкина бац, цхьаберш бевдда, массо а уьш лоьхуш ву. Дала тӀаьхье беркате йойла кху белхан. Са мел гатдинчарна Дела реза хуьлда.